Buenas, nuevamente Rey Resinos con otro proyecto. En esta vez es un Ford Super Duty Lariat Diesel 7.3. El problema que tiene este carro, este camión mejor dicho, es que el motor rota pero no arranca. Inicialmente arrancó una vez y empezó a salir humo de lo que es la parte de la parte de atrás del motor. Ahora yo les voy a mostrar de dónde. Estaba saliendo humo de esta parte. Yo le acabo de remover el filtro de aire, ok, y el humo salía de esta área. Cuando prendió, pero empezó a salir ese humo y era un olor a ¿cómo se llama? A cables quemados. Así que se apagó, y cuando se apagó el motor y se quiso prender, no volvió a prender. Ahora, uno de los síntomas es que el motor rota pero no prende. El otro problema era que la luz que dice wait to start o que espere para prender, esa luz no prendía. Ese es el sistema que le da electricidad a los glow plugs, que es el preheat, el calentamiento. Antes de prenderlo no estaba funcionando, así que después de probar, asegurarme que los fusibles y todo estuviera bien, hasta después de remover todas las piezas, después de remover y asegurarme de que todo estaba en orden, lo que se había quemado y lo que realmente se había quemado era este control, esta unidad de control. Como pueden ver, se quemó, y esta unidad es la que le da la chispa, o mejor dicho, calienta los glow plugs. Así que esta unidad es una unidad completa que viene con este relay también, y va conectado a lo que es el starter y a la llave cuando le da vuelta a la llave. Así que pudimos conseguir uno. Está instalado, ya lo acaban de instalar, como pueden ver, está todo instalado, y ahora, verdad, solo falta chequear de que todo esté bien. Ok, ahora vamos a probarlo. Ya instalamos todo. Vamos a hacer el primer test y asegurarlo, verdad, de que eso era el problema. Tengo confianza que este es el problema, lo que estaba pasando con este camión. Así que vamos a darle el inicio a la marcha. Vamos a prender y asegurarlos de que todo esté bien. Ok, como está la luz de wait to start, ya prende. Eso es un síntoma de que sí era el problema, y ahora le vamos a dar start y vamos a ver qué pasa. Y ese era el problema. Ha prendido, y podemos ver que era el módulo que estaba quemado. Se quemó quizás por el tiempo, y así que es un camión del 1990, así que posiblemente era el de fábrica. Así que es muy común en estos camiones, en el 7.3, de que esto pase. Ok, para recopilar lo que pasó en este camión Super Duty F450, es que no prendía, rotaba el motor pero no prendía.
había echado humo, del cierto de abajo, de esta parte de acá, y no se sabía exactamente cuál era el problema. Después de quitarlo, ¿verdad?, y separarlo, nos dimos cuenta que lo que estaba quemado era el control del glow flow control, y se había quemado. Así que ese fue el problema. Lo cambiamos, y una vez cambiado, el camión arrancó de lo más normal. Así que si usted tiene problema de que la luz del start light no prende al inicio de cada marcha y le cuesta trabajo prender o no prende, es posible que ya el control esté fallando. Y se los voy a volver a mostrar. El control es este control que está acá, que viene con este relay encima. Cuando lo compra viene todo, ¿verdad?, en un solo paquete. Lo único que tiene que cambiar son quitar dos tornillos, uno acá y el otro aquí abajo, dos tornillos que sostienen, y con eso, ¿verdad?, se quita toda la unidad. Como pueden ver, se quemó totalmente. Como pueden ver acá, está quemado, así que hubo un cortocircuito ahí y lo quemó total. Así que cambiando ese, va a resolver el problema de arranque de un motor 7.3 diésel en los Ford. Así que esto es todo. Si les gustó el video, pongan, ¿verdad?, ese dedito hacia arriba y suscríbanse a mi canal. Muchas gracias por ver el video.